Pemirsa, maskapai nasional Garuda Indonesia mawali mungkah rute penerbangan Bali-Melbourne. Penerbangan kapertama rute inucap kamargiang tanggal 9 Desember warsa 2022, ngawigunayang armada Airbus A330-300. Indik pamargi galahnyané wantah ping siki nyabran wuku. Direktur Utama Garuda Indonesia Irfan Setia Putra maosang indik operasi rute penerbangan Denpasar-Melbourne kaptiang sida nyokong rencana strategis ring sajeroning panglimbakang pariwisata berkelanjutan. Rute Bali-Melbourne mamargi nyabran rahina Sukra antuk nomor penerbangan GA718 galah 11 wengi saking Bandara Internasional Gusti Ngurah Rai, raris mertiwi ring rahina benjangnyané galah tengah kutus semeng galah irika. Selanturnyané penerbangan Melbourne-Bali kayahin antuk nomor penerbangan GA719 saking Bandara Internasional Melbourne, nyabran rahina Saniscara sawatara galah 9 semeng tur mertiwi ring Bali sawatara galah 12. Rauh mangkin, Garuda Indonesia madué pepitu penerbangan PP nyabran wuku nuju Australia, inggih punika nguntangin rute Jakarta-Sydney PP ping kalih awuku, Bali-Sydney PP ping kalih awuku, Jakarta-Melbourne ping kalih awuku miwah Bali-Melbourne PP ping siki awuku. Ring sajeroning nglimbakang jaringan penerbangan Garuda Indonesia antuk maundagan pacang kamargiang pinaka cihna kasumakenan Garuda Indonesia, utamanyané ring destinasi sané madué trafik penerbangan sané ageng, nglanturang pangapti saking pasar sané sayan maweweh. Cita Maya, Bali Post.